I know how you Dili kay ako manggong style kay Dili ako pag galing mo kinaan. Ako ipa kasi. Sorry na. Naman dyan mo na may kiss ato kay anak ka gisundan ka nag-extend di. Dili ingon ko na. Sinsunod mas kito Oh, na ko to. open na can open na. Sige na. Dali na. Sige. Oh my Wait, God. I-public ang isa Moment of para truth. latay sa kabuk. What? Ay, kuan, susungkad. Oo, Nakasulod na siya. Please work. So like, Pagdali, let's wait. Magdam tatanan, B. Dili na no. Magdam tatanan. No, dili no. Pagdam, Steph. DM. Sige. Please work you bitch. No, dili no. Yung na-block din na siya. Wala pa. Be patient. Patience is key. Nigana. Dahil sila Okay, yung fur. Hala, dam na tang tanan. Where is Laday, ba't hindi ako Kuya, dahil ako yung nakauna. I'm the OG. Dahil 18 lang percent. Pagdali na gagawin. Pagdali. Yung up si Buki. Okay, it's still loading. Hoy, yung plato, yung kinanan, hipusin na. Okay, I will take care of it. Later na muna. Sige na. Umila, pagdali. Sama na ako ikaw na Quick shot. Quick shot. Quick chow daw. See you at Ay, mga patay makawag na ako. Lagi nga sana. Pag-3 na. Mima, i-add friend ko. Pagdali mo ba? Sige ka. Minsan ka nag-TikTok pa, bitch. What is this? Paspaso na ko ang pana ka na para ano. Who is blank flame? Sige, lihok yun mo. Ayun na, bayot. Paspas ka na yun. Uy, suganda ka ni. Tubraan naman kayo ni Oy. Ay, salog na tayo ko. Ano. Ayun, nagpapatog yan. Uy, makalipong na yun. Uy, kinsay nabilin. Uy, what the fuck? Suganda ka ni. Pagdali ba, girl? Uy, naalan ninyo po. Dali, day. Yak, man yung marang matay kuto. Nagusukit naman agad. Care. Pataga ba ni I mean, mas lingaw ni, I guess. Ayaw, Ayun na, paspas Uy, makalibat ba ko? Tadaan naman ka. What the fuck is Inayaw this? po. Basta, anini. Ayaw. Dili ka na yung ma-change. Dili lagi ka ma. Day, pagdali na day. Uy, inaya ba? Ah, kung ito na ay. Day, nag-set up pa siya, day. Hindi pa Okay, this is cute. Okay, ata. Pero hindi man masat ang name karon dako. Pagdali na ba? Pagdali na. Dai, look. Okay? Huwag ka pa kay ko, tanaw ko. Asa? Mas gwapa ko. Ew. Iyo mga basic motherfuckers. Ew. Awat-awat lang mong ganti para nako. Ew. Sige, hindi nga po na kukuhan ba? Asia. You have to set your nation to Asia. Ayun ang North America. Sana all white. Tala. MCDDUF. Magulat ako. DDUF. Moment of truth. Moment. Nana sa sangkad yung... Wait lang, dahil. Wala. Let's go. Ay, wait, mag-customize ako. Hello, bitch, you start. Uy, paspas, kini ba yun? Gyatay man ni. Oh my God, this bitch. Palayo na tayo. Uy, magbulag tayo. Yo. Paano na ko? Daoy, sayangot. Mas basa po kaya ni Bayot, uy. Ayaw. Ganiho. Hala, bagong map. Yeah, mas nindot siya diri. Oy. Uy, gyatay kusuki mo dogon. Uy, Bayot, balikan ni Bi. Paspas kimudagan Bayot. Mas better kay kape kay kilig ka. No, mas better na pa ako, uy. Kinsa na. Sige, live na ba? Uy, ama ko. Hold on. Kapoy kay Bayot. Uy, ama, uy. Hoy, kabalo na ko kinsa. Kinsa? Gensya na. Ay, sugas ang uban. Kabalo na jud ko. Kinsa man? Oh, I did. Uy. Uy. Ito wala. Uy, sige. Walay ko anay ha, walay. Anay ha. Ito wala white. Please white. Ano? Stop. Wait lang, nakita ko planet Earth. Ba't yan? Kung gano'n yung nagara eh. Thank you. Ay, joke. Uy, silent na imong kuan ba? May bawa kagagay mo kagtaas. Uy, aman mo! Ay, di ko. Uy, na kayo tax. Okay, kuha na ko cake. Come to papa. Pamalo na
Ay mo, guys, dili ta magpatakag accuse, okay? Sabo eh, sistawan naman. Murag na ay may Benz electrical ay. I think so too. Ah, dahil mo oy, mga buhay man mo oy. Oh my God! Oh my God! So sad, what is happening? Uy, aha mo. Hala, what are you doing, you bitch? Hold on. Aha mo oy, mga Why is the imposter doesn't kill? Hala. Uy, ba nga lagi kay Uy. imposter nga nung wala patay pa. Wait. I think I know who's the imposter. Gani. Look, Yo. fuck you, kinsa to. Fuck you. Atong emergency. Hala, kabalo na dyan ko kinsa. Ring nawala ko, guys. I can see your vitals, you know. I can see your heartbeat. Wala na, na-lock na mapatay ang person. Uy. I knew it! I just knew it, you bitch! Kabalo na lagi ko sa vitals pa. Kabalo. Oh my God, you bitch! Kabalo pa. Ah! Caitlyn. You bitch! Oh, shit. Yo, it's Caitlyn. Guys, naipatay. Okay, Yung explain. tingog ba? Yung tingog. Sige, explanation, Peter, explain yourself. Explanation, pero hinaya lang yung tingog. Okay, explain yourself. Wait lang. Ay, dili na ta mag-chat, sige. Okay, explain Explain yourself. yourself, girl. Kaon pa. Hindi po sila dito eh. Hoy! Uy, okay, Di ba tinitsu? Explain na Kanang ready, ano? Hmm. Okay, explain yourself. I have the... Ay, pwede pa tayo mag-tie. Kayo? Ako, ikaw. Uy, taasa pa sa... Ako, ikaw. Explain yourself. Maria Clara. Wala din siya ma-explain. Okay. I wanna kill you. Na, Uy, sister, kinsay gabot na ako. Kinsay gabot. Hala! Kinsay gabot. I thought si ko, Ana! Kinsay gabot na siya na. Hala, gibugsok sa lava. Hallelujah, Steph. Hala. Uy, saan yung pangalan kang kuhan di ay? Ay, katong dark, katong pink? Sige Dahil, lang, sige I'm lang. haunting the imposter. Kisa tong kuan, kisa tong isa mi kuan ako. Hala, si Eli. Ikaw gabot na ko, no? No? I don't think so. Uy, sayang gani ha. Oh, klaro kayo sa vitals. Paspas kayo. You thought I don't have this? Hala, hala. You thought. You thought. Atay, kinsa. Dahil mo tingko Dahil, lagi, dahil, guys. dahil. Okay, so... So, kinsa? I think we already know kinsa ni siya. I think... Just because like, I believe guys, babae ni justice for siya. me, please. I believe na siya Kiki. I believe ko ni siya. I believe she's with us right now. Oh, Uy, kahilom-hilom mo na si Eli. I bakit siya believe ba? Disney Princess ni siya. I believe ko ni siya Kabala na ka kinsa day. Day, exciting. Natawa lang. Abi man ako si Kate Kento. Ay,